aron ban ho. Dei, neli ke chorki chophe jolo. Ako nelitum asarmen pu lake Christian ke pu thanji. Dei, lake party ke democracy ke nangli politics ke party kepathu ke bang ta itum aron along ta ketoklo. Longle phelang amen pen, dhorom alam pen ke politics pathuri pu itum. Dei, neli ke aron ban ho. Dei. Tum san chenglok, lapen ilitum khei longri kachinghon ajoine, nanglitum kadokave pini lapu-an apor lapu-an nangli keso sitame nanglitum methang akam chipikok pen khei longri longpat ilitum cherai thipni lapen ilitum akesung pen jokni pu ajoine nanglitum nangchetongdun thek apot, neli lam than thek aphrang aphrang APHLC kachesong kardom pajirlo, kardom. আজি আমাৰ ইয়াত এই সভাত উপস্থিত আমাৰ গাৰো সম্প্ৰদায় হওক বা ডিমাচা আৰু চাকমা সকলো জনজাতিয়ে বা সকলো সম্প্ৰদায়ে, চাকমা, গাৰো, ডিমাচা, আপোনালোকে নিজে নিজে দল ত্যাগ কৰি APHLC-ত আজি যোগদান দিয়াৰ কাৰণে আমাৰ APHLC দলৰ পৰা বহুত বহুত ধন্যবাদ থাকিল। আৰু মই এটা কথা ক'ব বিচাৰিছে, ডিমাচাই হওক বা গাৰোৱে হওক বা চাকমাই হওক বা কুকিয়ে হওক, সৰু সৰু জনজাতিবিলাক নেশ্যনেল পাৰ্টিয়ে আমাক শেষ কৰিব বিচাৰিছে বুলি আপোনালোকে গম পায়। আজি আপোনালোকে নিজৰ নিজৰ পাৰ্টি ত্যাগ কৰি আমাৰ APHLC দলত অহা, এইটোতো আমি বহুত ৱেলকাম বা পুনৰ আমাৰ ফালৰ পৰা বহুত বহুত ধন্যবাদ থাকিল। আৰু আপোনালোকে ভাবিব লাগে যে আমাৰ লগে কাৰ্বি আংলঙত যিখিনি আমাৰ ট্ৰাইববিলাকৰ, সৰু সৰু জাতিবিলাকৰ যিখিনি চৰকাৰৰ যিখিনি আঁচনি, যিখিনি ডেভেলপমেণ্ট, আমাৰ লোকে যিখিনি পাব লাগে, প্ৰাপ্য বা অধিকাৰবিলাক নেশ্যনেল পাৰ্টিয়ে আমাৰ পৰা কাঢ়ি লৈ যাই আছে, সেইটো আপোনালোকে সকলো গম পায়। সেইকাৰণে আপোনালোকে ওলাই আহক, আমাৰ লোকে একেলগে মিলি আমি আন্দোলন কৰিম আৰু সংগ্ৰাম আমি চলাই যাম। আৰু আমি যিখিনি আমি ডিমাণ্ড বা আমাৰ লোকে নিজে নিজে প্ৰাপ্য যিখিনি অধিকাৰবিলাক আমি পাম বুলি আশা ৰাখিম বা আমাৰ সংগ্ৰামটো আমি, আপোনালোকে ওলাই আহক, একেলগে আন্দোলন কৰিলে আমি আৰ্টিকল 244 এই অট'নমাছ ষ্টেটো আমি পূৰণ কৰিব পাৰিম বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। Lasi don marli atum, neli ladak kethanji abang la-an asapso development lapen education lapen ilitum labang political ba development la chirok rapet si neli asap sap thanpo. Laheno ilitum aphan development amen pen kacharli palu. Development ke lake sorkar along a-system amatsi development lo lake. Pini ajat a-party la avedet ta development ke longpo. Nanglitum lang tame, pini APHLC along klembom atum ta mane hemso longbom ta do. Nangli hajar party atum dedet ta nangli kelongle abang te longpo. Lasi pini nanglitum kematha thek apot, BJP atum nanglitum aphan hemso amen pen nangkebai, konane development pen nangkebai, ke lake nangkebai tap pu nanglitum kematha theksi pini nanglitum ta ke-ongdung ta APHLC along nangkejoin dunlo ke ante. Lasi manghu nangle, hala BJP jindabad pu kehangdun abang hadi. Ningkan kep hangdundet ta hem arpong kerak ke la thakthak. Lasi nelitum APHLC atum hailote, lahai ahem kerak ta pavir lapji. Kosonlo, nanglitum nangli dik chipingoi. Ilitum ke emethang ajakong si kenangji pusi kai kethanbomlo. Labangso emethang ajakong kenangji pulote ke kopilo, ilitum ahok ahok alam ningjelo putangte ilitum nangkether. Sitame ilitum India ke democracy adet pulo tangte, lake sorkar ke ruling lapen opposition la-an ta alanglitum chinine. Opposition puke pi aphanlo, ruling a-party aphan kejokdunji atumlo, la-an ta alanglitum chinine. Government along ke aron kechiplang ke kosonlo, la-an ta alanglitum chini ma chine ma. Nanglitum government kechari atum, opposition atum nangpudun athai ave penan pulo tangte lake kemesen a-government, good government pusi kipupo. Non ke ilitum kechokche along kejongdunlote ilitum aphan kether. Laheno. Lake lasi ilitum kroikre thip nangji. Lasi laheno, kadokave non ilitum arnam nang, ilitum ke kematha nang ningdai hek apot. Town committee nangkeparlo ilitum ke chehok rong. Hala pine municipal board kenanglo ilitum ke chehok rong. Kechehok kali don atum. Ehem nangkepun abatai abatai. Phelang ahem chekim chot nangli tax nangji. Ahok tema. Sorkar aphan tax kipi nangji aron do, sitame ilitum sorkar pen ta a development longlap si alangtum tax nang nangji. Kedam atovar along ilitum jokplot nangji, kejun alang nanghem nangli bor nangji. Lapen nangli me lang kadokave facility longlap pen nangliphan sorkar tax nang ta nangli ning ingsam. Ilitum kedam atovar ta ave inghan dongvok. Eh? Kejun alang ta ave, methang methang si halang tuk ha. Konat le nang adon adon si chusong ini lang kave, lasi ha tax nangkehang alang. La ajok kali, pini sorkar atum chitherang nangji. Nanglitum tax nangkehang aphan adon adon hem nangkepun hadi. Nanglitum halaso ahem abangphu atum ta pini longle apatta kave si ke-ong lang. Anta nanglitum longle apatta akejoi bonji pu amen pen batai ko-an lo election kechipahai. Lasi nelitum APHLC atum kita ta lason klemkle. Neliphan inut theksen Okhomia neliphan pulo. Nangtum hem thek nai nai pu hangkong. Longle apatta niki inut niki kavi pinpin lang pulo. Lason lo jo. Anke Dimasa inut abang ako neliphan pulo, inut officer amonit. Nangtum arleng atum kilu ta kali parle pu. Ilitum abang chethan Dimasa lu pikpik pu kali. Bahana puthot arleng atum kilu ta kali parle pi pulo pu. Nangtum ke la council along nominated pu pi lo chini ma pu ka ju dil dai thot thang lo. Oh, nominated kipi nangji athai nangtum ke ticket pipan pipan ke mati pu. Anke non ke nelitum ta kedikdar lo pu. Nangtum Karbi Anglong ahavar nelitum nangketongpo, non next MAC nelitum aphan ta lasi nangkekher lo pu. Lasi lahai alam do. Dimasa atum ke luo kali, alongri kecherai kethek, asal latum ke ning isipet. Asal ning isipet, latum ke nanglitum mathai ngoi. Nangli Dimasa tame, hadak le dam dam longle nam longle. Dimasa, Dimasa ta. Hadak kedo barim nangji, PRC do nangji. PRC permanent residence certificate do tes longle nam longji. Hala dak kedo dam ta, ningkan 12 plengdet, government approve do mati ke PRC ta pai longle. Lason aron abang chepathirthi. Ilitum ke ajat ta ave. Lasi lahai alam, ilitum kadokave ta kechini nangji akenangsot. Lasi, ke-ongdung atum ke ilitum lam thanbom klembom ilitum nangpupo, nangtum le APHLC le nasi kehai erpo, puta ko nangpula. Arleng dia nang vote kehai un-e, pula. Di, ta hala nangkepu abang ta la nangkethek along pen si do ya, ba bodi la thekthek pilo la ta. Athema kedamtang ahut itum MAC ke 1 lakh avote kelong. Anta konane homosti ke pak 200 pensi kerem, konane ke pak 500 pensi kerem, konane ke pak 1000 pensi kerem, hai kai kai sai dilo. Ete Karbi Anglong adang titi pen 1 lakh avote vote kelong pen nelitum ke 10% si long cholo. Lang nam long pulote. Lasi ilitum arleng det chijok lap pulote kehai ta parpik lang, ako chijok lap sing ai lang ne. Ilitum 40% arleng nangjok ante ilitum kehai parpik lang. Hala te chini nangji. Dimasa dolang, Kuki dolang nangjok lang, Inglong aso an ke. Ilitum hai parpik ada chini nangji ilitum nangpamanghu. Lahai. Lasi lahai no. Lapen ilitum aphan nangpuji. Nangtum le pu ilitum asar nang pupo. Ilitum nangkerap thek ke pu. Nangtum ta hai he ko kerap thek lo he. Di. Nangtum non kehai tang atum ke thai, ya kipi thek le, ilitum hai he pi atum le, kopusi kipi thekpo. Di. Koson ilitum kipi thekpo hai pi le. Nangtum election hai he ko nang mat pong kerang non hai de nang he chipang tulok la chichinine. He, di. Lahai alam do. Lasi lahai ta ilitum aphan nangpamanghu dopikji. Dei, election aphrang nangpamanghu dopikji. Ilitum aphan ke. Dhorom alam ta nangpamanghu, ilitum pamanghu-ri. Dei, lale ilitum sarmen ko lake Christian ke benang thanji. Dei, lake party ke democracy ke nangli politics ke party kepathu ke bang ta itum aron along ta ketoklo. Longle phelang amen pen, dhorom alam pen ke politics pathuri pu. Dei, neli ke aron pan ho. Dei, neli ke chorki chorki jolo. Ako neli kong dopik aron kimi ta do. Dei, ayo do. Oh, lasi lahai nangpamanghu ta nangtum manghu-ri. Kadokave ta chini lo. Lasi, lapen chuli tu kechini nangji lahai no. Kedamtang arni ahut. District kepass atum. Inut bang ini. Anumber kelong atum mesen mesen atum. Ha, Shillong kacharli pu amatsi. Konat lo pulo la sar kedun school thotsi kacharli pu. Amat sar aphan arjulo. Shillong hadak hadak damnoi pu nelitum General Secretary pen, lapu VP pen damlo, arju damlo. Ko abang ke science kaporiji. Amat admission ke-enpo pulo. Amat arni kangsam abang sar asopo aphan chetonglo. Hala ke aron thekser ukil si kan mati Guwahati High Court. Amat terang so dak thak pu. Son son pu hala son son pu. Cheplang pe hadak dum te Assam along sakori longle pu. Oh. Amat ahok tahok ajo neli net planglo ladak. Ladak ketok do, non la Himanta ba kachomatha. Assam angbong class 7 pen class 12 an puri hek lo tangte Assam along doctor asakori klem longle. Lapen thu Shillong along abang laso along tok thu, latum abang nahok ta puri long chepathek damnon. Sitame nang Shillong along PRC, permanent resident certificate ave ke dusang hui nangpinde pu. Ketok do nanglitum le mek long lang ta thilong di. Tangte hadak do laso mane puta longle, puta longle pu dikdar pu mati di, ama padun di dam sula. Jo, lahai do ente la, mesen lo pusna, ilitum along konat lo science kecharli adim non mesen do ma, left do ma, konat lo ito ne palu kam le te kopila. Kaita laso government college admission kedorde kechibhong. Lasi nelitum APHLC atum hai lote, la ke government, Diphu Government College ta, kopu-an osomar kedo an to papuli long jadi. Lapen thu, ilitum asar hadak ta puverlo. Non ilitum election ke dem dem hadi. Arleng atum ta, itum hadak penang atum nangpu. Nangpu. Election chipai tu lapu lapu. Oh, kali nangjoi ta, nangjoi, nangjoi ta, nangjoi ta, lake than siat. Oh, kan siat phe phan hai. BJP or hoi atum hai, BJP agent atum hai. Nangjoi, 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 kok puni kok tilo. Athe mane ilitum ke APHLC party ke jongjong ale aphan methang sartho aphan kali. Netum ke election hai noi, remoi kachesong, ekdom kachesong bom pajak tipo. Lahelo. Lasi don mali atum. Ilitum asar pura lo kaita. Nelitum APHLC ke hai lote, council along ko-an ma voreng avarsai keklem atum aphanta, pension pinlapji, biar tang aphanta pu. Puverlo. Lasi nanglitum ta, pini labang ke arjulo nelitum pini ke athe ma nanglitum vote pi-oi. Sakori keklem atum ta. Election kehai, rat vote kejok chot ningkan pho election kehai, bang pension dokok pu tangte, nanglitum akai along sakori keklem atum pension ave pu nanglitum chechak mesen ma, mathatha. Lasi nelitum party hai lote lake nelitum pension pinlappo. La-an ke than thadi, la-an ke than thadi, election te la sakori keklem ta vote nangpipe. Angthek konatlo pulo tangte, la election a vote hisap si aphrang ke la postal ballot pu sakori keklem ta vote hisap de la. Nelitum aphan pi tadi, pak sari kuri pute pak kre hini la long dun. Oh, ame BJP arsi TP lo pulo. Lasi labang ke, kalidet nangji athe ma nanglitum, ilitum arleng atum kechokche ke ano. Kethek aphan kethek chihok ilitum ke. Kethek aphan kethek chihok ilitum ke. Nanglitum pini mathatha to. Nelitum a J I Kathar sar ason atum hong bidhan. Ada constitution hajar hajar constitution ke tak tak atum borong thate ko thepi. Sar ke langle pina nangthan le di. Konat atum phama, konat constitution konat ma. La-an ani ke chibi te mamuli atum bang atum. Labang ilitum tak tak kini. Audio Jungle.